Chini mosal misil no thang tongo. Chini 13 lokho Tiprasa borokno mwthangnani bagwi. Chini hani soyong bubagra. Bo se rang ri khibwi, omo khibwi, don dolot saka thwi tongnai bo. Omo hai kwbangmano Tipraland sanai Delhi o Jantar Mantar o andolon kha hai phano taklai hai oitihasik babe omo hai khe thangwi kuthumwi jakmani abo hai kunu dino nukya kho. Omo kaisa history chini borok dophani bagwi. Omo hai khe miyani simi pas soi tini last dhorna khai aro Greater Tipraland no support khlaiwi, Greater Tipraland demand khlaiwi aro borok chini Tipra Mothani wngwi aro dhorna khai. Chwng joto Tiprasarok tabuk bo oroi poroi wngwi kubun party o kwchai tongnairokno ang kobokna muchungo. Chwng bahai khe omo hai khe oroi poroi wngwi chanai, chwng thansa khe tongna nango. Thansa khe tongkha se chini dabi adai wngnai. Chwng poito chao, chini poito tongo, chwng thansa kheno chini dabi, chini o Greater Tipraland dabi chwng hasil khai manai. Abo chini Chief Executive Member bobo phai sok baikha, bono belai hambai maro. Omo hai jorao chini mosal misilo phaiwi chwngno utsaho uddipona rwui chwngno rest tongnairok bwkha bachai phaio. Chwng omo hai kheno o tabuk andolon khaina thangmani abo sudu omo political party o chini MLA, MDC ba alada statehood chwng mana nangsinai. Mo sara chini tei kunu lama kwrwikha. Abono chini constitutional, chini right constitutional solution, karon constitutional solution sara Tripura rajyo o jesa sorkar phano phaidi, bo kunu chini borokno mwthang mana tei kunu lama kwrwi. Karon norok nukha na thangnai thake bekar aswkni bangwi phaio, oroi poroi nini chakri maya mo maya, chwng tei bwswk buginai hai se. Chwng jotokhon porjonto chini separate statehood maya hwnkhe chini borok buginai. Boni bagwino chini Jantar Mantar o chini 2 din ni je demand khai tongwi chwng tini amo teibo oxygen rwnani joto phainairokno ang hambai maro, jara Delhi thangnairok borok bo hai kosto mosto khe thanglaikha. Je jaga 2 dino sokya tongma se 3 din porjonto nangwi kha, hai khe kosto khlai borok ma thanglaijakha. Borok o dua o ashirbad bo, o prarthana bo, prayer bo chwng khaio. Aswkno hambai. Ready? Belai khe hambai. Tini chwng Delhi o chini 2 din Greater Tipraland ni bagwi movement khainai rok thangmani no twiwi chwng solidarity rally wngwi tongo. Tini bo o jaga Takarjala Homchang rally wngnai. A jaga o chini block committee ni leader rok, central committee ni leader, chini Da Khatung tongo, tei bo joint chairman tongo Sudev Debbarma, chini TWF ni wngwi Birjan Debbarma, tei bo block committee ni leaders rok tongo. Tini chwng orni simi rally chenglainai, chini leader rok oro briefing khainai. O rally khaimani chwng chini thansani mari, chini kai Tiprasa dophani bagwi borok choba khaikha, tini paikha, borokno chwng support khaiwi, borokno khatung rwnani bagwi teibo phan rwnani bagwi chwng haste gwnang. Thek chobabo chwng success khainani bagwi chwng jotono tabok no chwng phunuk lainai. Omono chini paithak tei nahormung, chini Greater Tipraland chwng maya hwnkha hinkhe, chini constitutional rights maya hwnkha hinkhe, chini Tiprasa rok, chini bubagra netrite Greater Tipraland mansuknani nangnai, constitutional rights manani nangnai, omo chwng bono teibo strong khainani bagwi chwng omo yapri selai tongo. Homchang rally ni bisingtwi. Long live! YTF ni husulai! Bubagra ni husulai! Bubagra long live! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tubunai! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai! Greater Tipraland swnamnai bagwi thwi kebo no kiriya! Oi! Long live, long live! Long live! Tipraland sansinai. Sansinai, sansinai. Chini Jamatia rokno mwthangna bagwi Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland marwnai. Bubagrani hojlai. Bubagrani Greater swnamnai. Chini dopha long live. Long live, long live. Tiprasa ayuk lokthung. Chini mata marwnai. India government hamya mangi puri karo. Puri karo, puri karo. No rest, no rest. No solution, no rest. No rest, no rest. India government hamya mangi puri karo. O jaga chini je tini mosilari o phaina bagwi chwng tini Delhi donna je thang tongnai rok pass hoi chini je Maharaja dagimung bai je chini jar jar constituency no je Jampuijala bazar theke chini o jaga Takarjala bazar porjonto chwng mosilari khaikha. Tai je Delhi thangnai bo thangwi tongo, borok aswk kwchalma thai kosto khe thang tongwi. Chwng oro je tongnai rok, je Tipra ha je tongnai rok, chwng jotono dol khe o jaga o je tini je o mosilari phai manjakmani bagwi ang jotono nongno bo hambai. Ani logi tongo chini Central Committee ni Secretary Raju Jamatia, tai Working President Dibor Koloi, tai chini joto YTF, primary, tai district ni jotono tongbaio. Tipra Motha le sab sab manjak. Chini mosilari khlaimani naharmung le tamo twi khlaimani asa? Greater Tipraland no naharmung nai chini kaisa demand Greater Tipraland. Nini sini kisa. Ani We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. Bazar huzar bubagra. Bubagra, bubagra. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani twiphang bai Greater Tipraland choba cholinai. Cholinai, cholinai. Awas sana. Tiga phan bangsa kebo ruki manglak. Manglak, manglak. Tiga phan bangsa kebo ruki manglak. Manglak. We want, we want justice. We want justice. No solution. No rest. No solution. No rest. Uri je hamre mangi puri karo. Puri karo, puri karo. India government hamre mangi puri karo. Puri karo, puri karo. No solution. Tiga phan bangsa kebo ruki manglak. Manglak, manglak. Age Tipra hawa hor singsanai. Singsanai. chini mosal misil no thang tongo. Tipra Motha Takarjala Block Committee ni wngwi, tamni bagwi hinkhe chini changri khibi omo khibi don dolot saka thwi tongnai borok se. Omo hai kwbangmano Tipraland sanai omo hai khe thangwi kuthumwi jakmani abo hai kunu dino nukya kho. Omo kaisa history chini borok dophani bagwi. Omo hai khe miyani simi pas soi tini last borok chini Tipra Mothani wngwi aro dhorna khaikha, sanlaikha, chirikhoklaikha, jotoni bagwino ang kobokna muchungo. Omoni bisingtwi chwng joto Tiprasarok tabukbo oroi poroi wngwi kubun party o kwchai tongnairokno ang kobokna muchungo. Chwng bahai khe omo hai khe oroi poroi wngwi chanai, chwng thansa khe tongna nango. Thansa khe tongkha se chini dabi adai wngnai. Chwng poito chao, chini poito tongo, chwng thansa kheno chini dabi, chini o Greater Tipraland dabi chwng hasil khai manai. Abo chini Chief Executive Member bobo phai sok paikha, bono belai hambai ma accelerate khai chini bwkha basa tongnairok bwkha bachai phaio. Chwng omo si ba montri wngnai alada statehood chwng mana nangsinai. Mo sara chini tei kunu lama kwrwikha. Abono chini constitutional, chini right constitutional solution, karon constitutional solution sara Tripura rajyo jesa sorkar phano phai. 2018 o ebong ponsa khe bekar aswkni bangwi phaio, oroi poroi nini rajyo o santini kunu poribesh kwrwi, rajyo o bwrwi wngthwng, chwla wngthwng, sikla juborok chakri maya, omo maya, chwng tei bwswk buginai hai se. Chwng jotokhon porjonto chini separate statehood maya hwnkhe chini borok buginai. Boni bagwino chini Jantar Mantar o chini 2 din ni bagwi chwng tini amo teibo oxygen rwnani bagwi chwng tini o mosal misil khaina thang tongo. Tei kisani bisingo chwng omo paikha hwnkhe no chwng mosal misil chengjanai. Joto phainai rok wngkha, hai khe kosto khlai borok ma thanglaijakha. Borokno Ishwar o dua o ashirbad bo, o prarthana bo, prayer bo chwng khaio. Aswkno hambai. Ready? Belai khe hambai. Tini chwng thangmani no twiwi chwng solidarity support khainani bagwi Tripura haste gwnangwi chini kaisa mosal rally, chini torchlight rally wngwi tongo. Tini bo o jaga Takarjala Block Committee bai kobokjak chini kaisa mosal rally wngnai, homchang rally wngnai. A jaga o chairman tongo Sudev Debbarma, chini TWF ni wngwi Birijan Debbarma, tei bo block committee ni leaders rok tongo. Tini chwng oroni simi rally chenglainai, chini leader rok oro briefing khainai. O rally khaimani chwng chini thansani mari, chini kaisa Delhi o Tiprasa dophani bagwi borok choba khaikha bagwi chwng haste gwnangwi no omo khai tongo. Tani khe chwng Bubagrani netrite chini paithak choba chwng khainani thang tongo, paithak no chwng phunuk lainai. Omono chini paithak tei nahormung, chini Greater Tipraland chwng maya hwnkha hinkhe, chini constitutional rights maya hwnkha hinkhe, chini Tiprasa rok o haste o thangwi tongo. Chini Bubagra netrite Greater Tipraland mansoknani nangnai, constitutional rights manani nangnai, omo chwng bono teibo strong khainani bagwi chwng omo yapri selai tongo. Homchang rally ni bisingtwi. Hambai, chini leader rok briefing khai tongo. Greater Tipraland tong. Ronai phan ronai Greater Tipraland tong. Ronai phan ronai Greater Tipraland tong. Ronai phan ronai Greater Tipraland. Tipraland mar. Choba chole. Choba chole. Choba chole. YTF long live! আমরা চাই গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড। হামলা মাঙ্গি পুরা করো। হামলা মাঙ্গি পুরা করো। No Greater Tipraland, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No Greater Tipraland, no rest. হামলা মাঙ্গি পুরা করো। হামলা মাঙ্গি পুরা করো। YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF bising Greater Tipraland swnam nai! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland tubu nai! Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnam nai! Greater Tipraland swnam nai chwng kebo no kiriya! Greater Tipraland swnam nai chwng kebo no lachiya! YTF bising Greater Tipraland swnam nai!